Enfin, Yann de la Rétor, Moustoer, zo tennet hag al livr Yann-Fañch Kemener, eus Moustoer da stummet geton, get Marie Arnet, kanerez eus vrudet ha ouie eo bochet sterioù. Krennet 'm eus un tamm evit ma vetur, re hir an traoù. Un istoer Yann de Larretor zo gwir hag oc'hpenn gwir. Keur sur ha keur gwir èl ma dez ar vroeg eus stad d'ur yer. Ha deus dineiñ gwir ebet gaou, nemet marsin unan pe daou. An istor-mañ zo paset bro Juerso bras, en amzer-hont aze e oe ur breur hag un nouer o chom asambl er memes kêr, er memes ti. Hag o zud e oe marvet e-kourz. Ur breur hag un nouer-se e oe Mélanie ha Johann. Ha pa oe marvet o zud e oent war Yaouank-Flamm. Ha neuze o doe gratet dezhe en em glevet mat d'o virviken. Ha neuze o doe bihan un nebeud bliadur o-sav hep diaezamant ebet. Hag a-benn neuze e oe bet flemmet Johann get ur gelionenn dall evel ma vez lâret. Ha neuze setu-eñ e karante get ur verc'h yaouank hag ur vro, Anna. Ah, fiskal an traoù. Me lâret en doe dezhi ur sort. Ma faot din yenain, ma doc'h koutant deus hini, e vo ret torr dunet da chom gant ma wer Mélanie ha me. Ha ya, ker an dra-se hon eus prometet, hon eus gratet ma zud pe oent marv. Bon, n'eo penaos gober, met doc'h evit lâret. Mais Anna oe koutant. Anna, bon, la re ya, mais ne gavo atav ur feson d'ober. Mat e vont. Ah bah, fiskal, setu gwraet an traoù, dimiet deu. Ha oe de chom, deiz de chom de, de ton hag de wer Anna. Hag int en em gleve mat. Fiskal an traoù, ah ya, mais Ur voazinez dezhe aze, un amezegez, oe Mari veze gwraet anni. Met hi oe ket koutant, oe ket aveit añdur, penaos ben tud eurus mod-se, oe ket posubl aveti. Ya, hi oe jalouz, jalouz brein. Oe ket posubl. Ha neuze alies aze, pe gomze get Anna e lâre dezhi, met Suroc'h e ya mat an traoù etrezoc'h atav, suroc'h en em glevet mat atav. Oh, tchen ha tchen, c'est possible. La relevée ar vro, ben, tri e fond un oari, la relevée EE, un dra arall, zo anavet marsin get tud amañ, pe vez tri, e vez toull, un, ti. Sur ar wall e sav berr ganeoc'h ur wern amzer. Et Anna eul a rit mais pas d'un pas. Que la randeur ne sav jamais berr etrezomp. Marie oe aze, tchen ha tchen ha tchen ha tchen. Hag un amzer passé, là, neuze, ben, setu traoù nevez get, get Anna, setu, setu ganet dezhi ur mab, ur paotr bihan, Jojette, traoù eo mat atav. Ah ya, met Marie oe atav aze. Ha setu savet skoet ur soñj diaoulek en he fenn. Gouiet eo ret? Johann hag Anna aze o doe loened an dachenn o doe parkeier ha loened eo. Ha setu un deiz oeit Mari ha Lahein ur le bihan. Setu hi oe da lakaat deuliad Mélanie e-tal ur loen marv aveit lakaat ur gare ar Mélanie, lakaat da gredenn e oe bet gwraet an traoù ganti. Neuze pa oe arriv Johann p'en doe gwelet an traoù, oe bet spontet un tamm met. Gwetur evit kredañ e oa bet gwraet un treug Mélanie Alchet. Setu posupl. Neuze ba ur miz bennak goude, setu oet Mari ha Lahein ur vioc'h vras. Setu e lakaas ivez deuliad Mélanie e-tal korf ur loen marv aveit lakaat da gredenn e oe hi doe gwraet an traoù. Un taol simpl e oe arriv Johan p'en doe gwelet un tre, bon. Gwelet en devoe deuliad Mélanie war, aze e oe un tamm etre daou, quoi, etre daou soñj. Oe-tu aveit kredenn ur sort aveit gwir e oe bet gwraet an tre Mélanie. Komañs e oe an tre a bep eil hini benn memes-tra. Ha neuze, ur miz bennak goude, setu oet Mari ha Laenn, ur paotr bihan, Jojeb, skontuset un dra, ha tchen ha tchen, ha setu war ur verc'h e lakaas deliad Mélanie e-tal e-tal korf un hini bihan. Ha neuze un taol-se, ben, Johan Keur ken treuzet kontet, glac'haret, a oe deit de vous foll, ha neuze e kemeras ur voral e voe aze, ha neuze e troc'has divrec'h he Mélanie. Troc'het he divrec'h. Hag on lâras dezhi, Amosin Awel, vous chomez groet droug ganeoc'h de hani bremañ. Ha neuze Dion yasas de greiz ur oued d'un tu all hag ur wer vras. Ha Dion lokas aze kreiz ur oued. Ha neuze, el ma oe Yon onet petient, e yas un tamm kouet bihan ur chilenn gouet vel a ra hag un dra. Hini droet. Aio, aio. Ha Mélanie neuze? Lâras ton Ah, mon breur, p'en deus gwir peus troc'het mon divrec'h. Ton ket avec secours ganeoc'h. Ha neuze e chomo ar chilenn gwenn-mañ en ho troed de verruket. Ha neuze ba yon studion wed ar gediet avec mon ur ger en ha chomet, chomet Mélanie, kreiz ur oued, ha tu chantes, kreiz un noz. Ne ziskonforte. Mais neuze, ben, ar lec'h un noz e oa arriv ar mintin. Setu, ben, e pasen er oued, ur jiboesaour. Hag ur jiboesaour p'en doe gwelet Mélanie a za e-kreiz ur boued, deue bet truez vras doc'hti. Ha Yon yasas get ton betag betag he gastell kinnig e voe tamm familh. Avec gobir ar izo neuze. Ha setu ben ar lec'h un nebeud dezhe, groet mat ar vizro, ha neuze duel un tre geti ur sort. Trist e oe war, met mont a ret duel anezhañ e komañsas hi monet da vale un tamm tro-ha-tro d'ur c'hastell. Ha pelloc'h-pell même. Ur moment bennak e oe arrivet da tal ur wer vras, ar vord ur wer vras. Hag un tu all e wele douar he breur Johan, douar ur parkelier. Ha e soñje un dra-se, un istoer-mañ ha tout an traoù-se, trist e oe e soñjal tout an traoù-se. Ha bemdez àr-lerc'h un dessin, bemdez e ye betek ur gwer, sellet doc'h doare he breur, da soñjal ennañ ha tout. Ha hi lanat eo. Hag un deiz bennak neuze e welas he breur Johan en tu all en ur park. Ha Johan aze e oe tcherret, met get poent, get mizer. On chache ur sapre tamm koad kar ur chilenn gwenn, ur chilenn vihan, e oe deit doe kresket hag e oe deit da vout ur sapre tamm koad pounner. Ah, yaou, yaou, yaou. Hag Mélanie, he welet an dra-mañ, doe bet truez vras d'hor he breur, he soñjal er poent en doe, oh, ha tchen, ha tchen. Un sant penaos gober e secours geton, me gare e secours geton. Mais ça, d'ar même moment da za e oe un den kour e-tal ar werc'h. Hag un den kour-ça lâras dezhi. Met Tcheret a chen, tcheret de gaouidoù preur a zin de secours geton. Tcheret a chen. Mélanie Ouiazin, mais penaos en ellen mi treuzen ur werc'h? Mon a din deur, ar mosin, em un diver, mas Yann de Feuen, sur a-walc'h. Mais un den koursin lâre dezhi. Mais pop, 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 da, tcheret a chen, tcheret in deur, a splujet a tout. Ha Doue secours genoc'h, Doue secours genoc'h. Oh, chen. Bon, mais kement a oant he doue, kement a oant he doue de secours evit breur ma splujas war he deur. Ha ivez he damm beuenn quasiment neuze. Peu kreskas en un taol divrec'h nevez dezhi. Neuze e hellas Yann hag he damm-berr treuzein ur werc'h ha monet d'un tu all. Hag ur wech arri war un douar en-dro, e redas betek he breur avec secours geton. Ha neuze, bah, pe arrivas get he breur, bah, e kemeras un tamm koed-sa hag em diaezamant ebet e tennas un tamm koed. Ha neuze e komprenas da he breur, ma penaos e voe he doe graet un torfed, quoi, mais non, voe posubl, voe moyen. Hag un tamm koed ur verr tennet. Un tamm koed-se nijas kuit iner hag un amzer. Ha neuze a-dreist ur parkeier da nijal neuze betek ti Mari ar vouezh jalouz ha fall. Ha setu ur varc'h aze iskoen, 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 iskoen ar hi. Ha Mari de achap er-maez hag un teil, par ma ele. Dre ar parkeier, dre ar maezioù. Hag hiriv un deiz, ema war he ridek dre ar bed. Èl ma red ur brudeu fall kaset get un tiadeu meleget. Neuze, ben, Mélanie, oe oet de chom en-dro get he breur hag get he werger Anna. Ha neuze, ben, presque un traoù en-dro memestra gete hag bugale arall o bet Anna ha Johan. Ha memes Mélanie Eun he doe kavet ur barrez dibotez en ma lâret. Dre ur stired hag ur loer, achiu ma zamm istoer. Dre ur loer hag ur stered, un tamm em eus serret.